care about you. Ég góður með gítarinn. Jim Morrison, Jimi Hendrix, Jimmy Page, Jim Beam, Jimmy Smith og Sons of Anarchy. Allt eru þetta frægir jimmarar, en einnig voru þeir frægir jammarar. Bob Marley sagði, ég að jamma og ég vona að þetta jam endist. Síðan var hann skotinn og lokum dóanar krabbamenni. En hvað það sem beinar okkur á braut glötunar? Hvað svona spennandi við sjálfstortímingu? Er djammið hraðbraut til helvítis eða einungis vettangur til að tengjast einmanna sálum? Já. Þú veist víst ekki af hverju ég baði að hitta mig hérna. Nei, ég hef ekki hugmynd. Ekki hugmynd. Ha, hérna var ég bara... Flottum mikrofón. Hérna var ég bara með mikrofónu minn og allt í einu bara birtist þú hérna og með myndatökum mann og... Já, já. Og hérna... Og settist hérna hjá mér og líka með mikrofón, svona þínu. Já, já. Voða fín. En þannig að ég að fara að byrja með sjónvarsþátt núna sem heitir Gaurið með gítarinn. Og þetta þannig að ég fer svona til mismunandi hópa og spila fyrir það og reyna að kynnast þeim, sko. Og svona yfirvinna minn ótta við að kynnast fólki. Og fyrsti hópunum sem ég ætla að hitta, það eru djammarar. Einmitt. Og mér langar bara svona að fá einhvern veginn þína ráðleggingar, hvernig ég geti nálgast djammara einhvern veginn. Þetta er eitthvað sem ég mjög hræddur við, ég var náttúrulega mikið í djamminu. Þann 7. september, ég man ekki hvernig það var, að ég svo fucking smoked out. Alla um daginn. Og hætti að vera djammari og þá einhvern veginn er í svona algjörlega afhuga öllu djammi og djömmurum. Já, sko, þá er sko spurning hvort þú sett að leita til mín vegna þess að ég var eins og því djammari líka, sko, djammaði mikið. Eða hvort þú sett að leita til mín vegna þess að ég fyrirlít djammara svo mikið, sko. Bara... Eða bara vegna almennar þekkingar minnar á íslensku samfélagi. Bara ég lít upp til þín og ég er með þetta verkefni að fara og reyna að tengjast djömmurum, já. Og ég... Þú ætlar að spila fyrir það á gítar eða ekki? Það er að spila ykkur á músík og ég að spila þá, þú veist, Elliot Smith eða eitthvað? Nei, alls ekki, sko. Ekki Elliot Smith? Nei, ég myndi taka bara... Miley Cyrus? Nei, ég myndi taka bara nýdönsk, skulum við. Bara að spila nýdönsk út í eitt. Fram og nót? Já, bara börn og aðri minna þrösk, þetta hérna, taka svolítið að því, sko. Börn og aðri minna þroskaðir menn. Nei, þetta er umræðlega, sko. Af því að sko, umfram allt, ég meina djammarar eru oft smekklegt fólk, sko. Af þetta eru sko yfirleitt ungir og hérna svolítið myndarlegir ennþá, sko. En rosalega óöryggir með sjálfa sig, sko. Og hérna er ekki ennþá búin að drekka sig út í sko það að vera ógæfumenn. Af því að sko allir ógæfumenn byrja sem djammarar, sko. Þeir byrja bara að vera að fá sér aðeins, sko, og síðan er bara svo gaman að fá sér að þeir gleyma alveg að fá sér ekki, sko. Og hérna, þannig að þarna er þetta rosalega fallega fólk, sko, sem vill bara gleyma sér. There's a sound number two, you say it ain't cool. Mama didn't raise no fool, but as long as I stay black, I gotta stay strapped. Bara gleyma því hvað allt er glatað og vill gleyma því að hérna, það er búið að falla og fjórum önnum í röð í háskólanum. Það er alltaf að skipta fag, skilurðu, og þú vill gleyma því að hérna, það getur ekki fundið leiguíbúð í Reykjavík að þess að selja kynfæri sín, sko. Já. Og hérna, og það vill bara hlusta á nýdönsk, sko. Börn og aðri minna þroskaðir menn. Nei, þetta er umræðlega, við erum tekjulega. Ef þú vill tengjast þeim, skilurðu, þá þarfst að vita hvers vegna þið séu djammarar, skilurðu. Hvers vegna þið séu djammarar? Já, en geti ekki spurt bara, já, þú ert djammari, af hverju djamma þú? Eða svona verið jákvæð? Nei, alls ekki verið jákvæð, sko. Það var ekki, okay. Þá færðu bara eitthvað yfirborðskennt að því að það er svo gaman, skilur við. En hvað er svona frábært í djammið? Af hverju gerir ekki eitthvað annað skemmtilegt? Af því að bara það er gaman að skemmta sér með öllum vinum sínum, skilur við. Okay. En er ekki gaman að vera til? Þarst þó að spyrja, skilur við. Þú þarft að kafa undir yfirborðið og finna harminn, sko. Þannig ég þarf að spyrja af hverju djammar þú? Og hann segir það er gaman, þá þarf ég að spyrja. Þú veist þannig, af hverju gerir ekki eitthvað annað? Já. Það er margt annað gaman, heldur þú að djamma. Af hverju ertu ekki að hekla? Skilju, það er mjög gaman að hekla. Gaman að hekla? Eða sögum út. Gaman í sundi? Já, af hverju ertu ekki í sundi? Áttu hund?
Þetta er eitthvað sem þú ert að spurja fólki. Og hérna, af hverju jammiði? Af því það gaman. En af hverju ekki að gera eitthvað annað, margt annað gaman, þú veist? Það er ekki að fara sund núna. Nei, það er rétt. Ekki heldur bíó, ekki heldur skauta, hvað er að gera? Þannig það er, jamma. Það er ástæðan fyrir að jamma. Já, því það er ekkert annað skemmtilegt í búði núna. Akkurat. Það er bara eina, sko. Já, nefnum við ykkur. Skemmt ykkur vel. Þú ert að fá þetta, þannig að eins og venjulegt fólk, svona venjulegt fólk skilur við, það fær sér í glas öðru hvoru, fattar við, og fær sér kannski eina smelli, skilur við. Já. Og hérna, fær sér smá morfi, einu sinni skilur við í mánuði. Okay. En djammarnir, þeir gera ekkert annað. Það eru allar helgar undirlagðar að þessu, að hver einasta vökustund er bara lifandi pína, þú ert ekki að fá þér eitthvað, skilur við. Þessna eru að djamma og þetta þarft að, þú þarft að afhjúpa þetta. Þú ert að djamma núna, ekki sett? Já, svona, jú. Hvað er að við djammið sem er svona mikið snillt? Veist það, ég veit ekki, ég lungu hættur að nenna þessu en samt gerir maður þetta, þetta er alltaf gaman, sko. Þetta er bara einhver svona vítahringur. Þetta er einhver svona vítahringur, sko. Næstu í. Já, næstu í, sko. Ég ætla að blækja þetta ekki eitthvað. Nei, skemmtu þessum til þér. Þetta var fólki til að afhjúpa þetta og þú ætlar að gera það með söng. Þú ætlar að gera það með gítarnum. Já. Þú ætlar að gera það með nýtur, sko. Börn og aðri minna þroskaðir menn. Nei, þetta er umræðslega, við erum tekjulega. Ég veit ekki alveg með þessa strategi, eða þú veist, nýtunst, fyrir mér er það einhvern veginn svona... Hvað er það? Það er eitthvað svona sem allir fíla, veginn, að syngja, okay. Syngja við. Ok. En þú veist, mér langar að finna eitthvað sem að bara djammarinn fílar, sem djammarinn segir hvað með djamminn með Bob Marley, er það? Þú syngur það bara með mér? Já, þú getur ekki tekið þessu í þeim. No right! All right, we're jamming, yeah. I wanna jamming with you. We're jamming, jamming, yeah. I hope you like jamming too. Já, það væri þetta gott pönn, sko. Mjög gott pönn þar, sko, en hérna, nei, ég held að þurru... Þegar nýtjönsk. Ég held að þurru eitthvað svona íslenskt, sko. Já, ég, sérstaklega þetta er að ná fólkinu þegar það er orðið að djömmurum. Já. Þegar það er ekki bara casual fólk á milli, okay. Þú veist, þegar það er komið á Boston, það er við, þá er það með, hérna, tilbúið að taka sjensinn á því að fá kynsjúdóm, sko. Þú ert komin út í djúpulaugina, þú ert svona að kasta sjálfsvirðingu þinni út um gluggann. Og hérna, og þú ert bara uppfullur af hérna, rugli og þeir langar bara í eitthvað klassíst, sko. En nú þarf ég augljóslega að spila börn. Þú aðri minna þroskaðir menn. Þið finnst sem þess að djammar ekki vera mjög þroskaðir, eða? Jó, þetta er bara týnda sálir, sko. Þetta er einfalda sálir, þetta er týnt fólk og hérna... Þetta er bara að finna ekki leiðina heim. En hvernig getið þið hjálpað ef mér langar að... sem sagt... beina því á réttu brautina í lífinu? Og þú veist, þetta er þetta eitthvað sem við lendum öll í. Já. Þessi að vera djammari á einhverju tímapunkti í lífinu. Ég held að þú, það sem að þú... Helgi Valur geti gert til að hjálpa þessu fólki væri náttúrulega bara að sofa hjá þeim, sko. Því að það er ekkert meira reality check heldur en að vakna við hliðin á þér, skiljum við, og hugsa, nei, nú erum við ná botninum, nú ætla ég að hætta að vera djammari. Þetta eru augljóslega ekki að fara að ganga upp. En ég get kannski bjargað einhvernum þannig, já. En þetta verið hægt prósess. Þú vilt bjarga stærra mingi, þú veist nú stærri hópum, já. And you get it. See, some from miles is a rappy here. Tick, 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 take your time. And I'm going on go for mine. Open the ears and you will hear it. I'm taking this cause there's no limit. No, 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 there's no. No, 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 yeah. No, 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 there's no. Yeah, no, no limit. We'll reach for the sky. No valley too deep, no mountain too high. No, no limit, we'll give up a fight. We do what we want, and we do it with pride. Let me say yeah! Yeah! En þetta er hægt, þetta er bara ein mannskja einu, skiljum við. En
hérna, smám saman, þá bara ríðum við þeim til batar og hérna, og ég hef trúið að þú sért maður sem að geti gert það, sko. Já, ég er ekki viss um, ég er ekki viss um að ég sé að fara að gera það. Er þetta ekki bestu ráð sem að þú fengi? Ég ætla að fá þig hérna í þáttinn svona til að vera svona rödd skynsemi, svona okay. ég ætla að vera neikvæði gaurinn, svona, ég er svo hrættu við djammara og þú veist, þú áttir að vera svona, djammarar eru fínir og hérna, okay. Þú veist, spilaðu okay. bara fyrir þú Elliot Smith og reynda að tengja við harmið þeirra og finna þetta hrætta ball. Já, ok, ég get alveg púlað hérna, púla það sko, ef þú vilt, af því að sko, ég meina fólk sem er á skemmtistöðum er bara fólk eins og ég og þú. Já. Og þessi djammara stimpill sem við setjum á þessa krakka, hann er kannski svolítið neikvæður. Já. Þetta er bara fólk sem vill bara lyfta sér upp og hérna, og þessi slagur eins og djamm er snillt og allir verða að fá sér, skilur við. Þetta lýsir bara einhverjum svona gleði, þetta lýsir bara einhverjum lífsstíl sem að fólk er að fylgja eftir og hérna, og ég held að þú myndir setja þig inn í þeirra kreðsu og kannski spila, þú veist, bara eitthvað eins og Elliot Smith eða eitthvað fyrir þig, þá ertu mjög líklega að fara, sko, fá þau á þína bylgjulegu.